Bon bini na nos les di Papiamentu. E tema di e periodo aki ta skirbimentu formal. Nos ta bai trata un di aspektonan di skirbimentu formal, kual ta kon pa krea un kuríkulo na Papiamentu. Un bon kuríkulo ta konsistí di algun parti hopi esensial, manera, personalia, estudio, eksperensia di trabou, kursonan, abilidat di kòmpiuter, idiomanan, hòbi i otro aktividatnan i por último referensia. Oke, ban pasa den kada parti di e kuríkulo pa asina bo por komprondé kiko nan ta enserá presisamente. Personalia. Den Personalia, básikamente bo ta pone tur bo informashonnan personal. Por fabor, primi pausa i tira un bista riba e ehèmpel. Estudio. Den e parti aki bo ta duna informashon tokante bo karera komo studiante. Por fabor, sigui e ehèmpel ku bo ta mira. Eksperensia laboral. Den e parti aki bo ta pone bo eksperensia laboral òf bo eksperensia di stazje. Kursonan hasi. Den e parti aki bo ta menshoná kursonan ku bo a yega di hasi den bo bida. Abilidat di kòmpiuter. Aki bo ta menshoná bo abilidat pa ku kòmpiuter. Idiomanan. Den e parti aki bo ta menshoná idiomanan ku bo ta dominá i kon bon bo ta dominá esaki. Hòbi i otro aktividatnan. Den e parti aki bo ta menshoná lokual bo ta gusta hasi i aktividatnan ku bo ta partisipá na dje. Preferensia. Den e parti aki bo ta menshoná e persona ku bo ke pa nan tuma kontakto kuné pa papia tokante bo funshonamentu. E por ta bo mentor, asistente di klas òf bo manager di trabou. Asina nos a pasa den tur e partinan di un bon kuríkulo. Ta hopi importante pa bo sigui e ehèmpelnan ku mi a duna, naturalmente usando bo propio informashon. Keda kòrda ku bo kuríkulo mester ta atraktivo, strukturá i skibí na un bon papiamentu. Pues, tuma bo tempu i hasi esaki bon. Felis dia!